Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat maanna takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Sirius Patruljemi kalaallinik siullersaalluni sakkutuutut nakkutilleeqataasimasoq Alfred Olsen isumaqarpoq kalaallit amerlanerusut nunatta nakkutigineqarnerani peqataasariaqartut. Tamannalu Inuit Ataqatigiinnit Siumumiillu isumaqatigineqarpoq. Sirius Patruljemi nakkutilliisut Tunup avannaarsuani nunarput nakkutigisarpaat. Nakkutilliisullu amerlanerpaartaat qallunaajusarput. Kia nunarput nakkutigissagamiuk? Allat nakkutigissavaat? Naamik. Ilissi inuusuttut akisussaaqataasariaqarpusi. Alfred Olsen 1970-imiit 1972-imut Sirius Patruljemi sakkutuutut qimussimik nakkutilleeqataasimasoq taama isumaqarpoq. Tamannalu Siumumi illersornissaq pillugu oqaaseqartartumit Doris Jakobsen Jensenimit isumaqatigineqarpoq. Oqaluttuarisaaneq kingumut qiviaraanni sorsunnersuup aappaani kalaallit peqataajuaannarnikuupput. Taava 1950-imi Siriusi aallartippoq. Tassanilu ima ikittuarannguanik kalaallinik peqataasoqartarsimavoq. Soorunalimi Kalaallit Nunatsinni najugaqartutut isumaqarpunga pingaaruteqartoq aamma nunatta innuttaminik peqataaffigineqartariaqartoq nunatsinni taamatut nakkutiginninneq eqqarsaatigalugu. Kalaallit Sirius Patruljemi nunattalu imartaani nakkutilliisut amerlineqarnissaat Inuit Ataqatigiinnit aamma ammaffigisorujussuuaat. Tassa uagut Inuit Ataqatigiinni tunngaviusumik isumaqarpugut kikkulluunniit kalaallit sakkutuunngorusuttut akornusersorneqassanngitsut, tassa qinnuteqarniarunnik sakkutuunngorniarlutik kikkulluunniit periarfissartik atorlugu taamaaliorsinnaapput. Inuusuttut ilinniarfissaannik killilersuittariaqannginnatsigit taanna ammaffigisorujussuuarput. Nunatsinni sakkutuut nakkutilliinerat Siriusimiinnaanngitsoq aamma imartatsinni alapernaarsuillutik nakkutilliisut kalaallit amerlanerusariaqartut Alfred Olsen isumaqarpoq. Sakkutuunngorniarnermimi sakkutuujunermilu ilikkagassat atorluarneqarsinnaasut Alfred Olsenip oqaatigaa. Imminut aqussinnaaneq ilinniassavaat. Disciplin. Aammalu suleqateqarsinnaaneq. Taanna pingaartorujussuuvoq inuit suleqatigiissinnaanerat angusaqassagunik. Taamaattumik neriuppunga inuusuttorpassuit kalaallit soqutiginnillutik peqqissuullutik Siriusimut imaluunniit nakkutilliisunut suliffinnut sakkutuunngorumaartut. Nunatsinnilu Kalaallit Nunatta illersorneqarneranut alapernaarsorneqarneranullu suliaqartut amerlanerunissaat nunatsinni partiit annersaasa marluusut Inuit Ataqatigiit aamma Siumut isumaqatigaat. Tunumi alapernaarsuinermut tunngatillugu aammalumi sinerissatsinni alapernaarsuinermut tunngatillugu aamma kalaallit akuunissaat pitsaasorujussuartut isigaarput, soorunami nunatta illersorneqarnera alapernaarsorneqarneralu aamma uagut nammineq peqataaffigisinnaagutsigu allanik isumalluuteqarnata assut pitsaassammat. Takorlooriaruk immaqa Danmarki assersuutigiinnarlugu immaqa assersuut pitsaanerpaanngikkaluartoq, kisianni qallunaat qallunaajunngittuinnarnik paarsisoqartuuppat nunaminni. Tamanna soorunalimi innuttaasut akuerinavianngilaat. Isumaqarpunga aamma uagut nunatsinni akisussaaffimmik tiguserusunnerput annertusiartuinnartillugu, naalagaaffinngornissatsinnut qanilliartuinnartilluta, akisussaaffimmik tiguseqataanissatsinnut piumasaqarneq tupinnartuliaanngitsoq. Inuit Ataqatigiit nunanut allanut sillimaniarnermullu oqaaseqartartuata, Siumullu illersornissaq pillugu oqaaseqartartuata, kiisalu sakkutuujusimasup ilanngutassiami oqariartuutigisaat ilalerlugit Danmarkimi naalakkersuisunngoqqammersunut oqaloqatiginninnermini oqaloqatigiissutigissallugit Vivian Motzfeldtip sisamanngormat oqaatigaa. Meeqqat kigutaat Nuummi najugaqanngikkaanni narlorsarsinnaanngillat, imaluunniit narlorsarneqarsinnaanngillat. Sisimiuni angajoqqaat ilaat qitornamik kigutaat narlorsagassaammata illoqarfigisaminni ikiorserneqarsinnaanngimmata illoqarfimmut allamut nuuttariaqalerput ilaalu periarfissarsiorlutik. Paarnaq Larsen Mølgaardip uiatalu akulliliata kigutai narlorsagassarujussuupput. Akulliliarput kigutai misissorteqattaarnikuuagut mikimmalli kigutai puttussuutilermata takusinnaanikuugatsigu equngallutik puttussuuttut. Nakorsiuttarnerani kigutit nakorsaannut imaattoq. Assigiinngitsutigut misileraaffiginikuuaat kigutai marluk peeqqaalaariarlugit susoqanngimmat allat aamma qulaani ataanilu aamma peerlugit. Kisimiinngilarli. Sakarina Olsen Møllerip qitornai pingasut aamma ikiortariaqarput. Qitornaqarpunga ataasiinnaanngitsoq pingasut boililertariaqartut. Sika Olsenip ernerata kigutai aamma narlorsagassapput. Tamannali pisinnaanngilaq. Ilumoorsinnaanngilaq Sisimiuni najugaqarutta imaluunniit nunatta Nuup avataani najugaqarutta sooq boililersuisoqarsinnaanngilaa. Paarnaq Larsen Mølgaardip qitornaa maanna 12-inik ukioqarpoq, assimilu takusinnaasatsinni kigutai narlorsagassaarujussuupput, neriniarnerminilu ilaatigut akornutigisarlugit. Massakkut 12-inik ukioqarpoq. Aamma kinaassusaanut aalajangiisuugami ilaa kigutit. Inummi initoorujussuupput kigutit. Qungujukkutta, oqalukkutta kigutigut saqqumilaartussaapput. Taamatut periarfissaqannginneq maani illoqarfigisatsinni naalliunnarpoq. Soriaannaannginnatta. Sakarina Olsen Møllerikkut meerai pingasut illoqarfigisaminni ikiorserneqarsinnaanngimmata Sisimiut qimanniarlugu aalajangertariaqalersimapput. Nammineq uunga killinnikuuvugut, nuuttariaqarneq siunniuffiginikuuarput. Aappaagumut siunniupparput nuukkallarnissarput Nuummuunngitsoq Danmarkimut. Uagutsinnut ima sunniuteqassaaq meeqqatta ulluinnaat sungiusimasaat, atuarfiit, kammalaatit, qimattariaqalissagatsigit, allamut nuunnermi pilliutigisariaqaratsigit. Aamma taannartaa uagutsinnut angajoqqaajusuulluta pikkunassaaq qimattariaqassagatsigu illoqarfik. Ilaqutariit Larsen Mølgaardikkut illoqarfimmut allamut periarfissamik aamma ujartuilerput. Periarfissanik ujarlerpunga Nuummi suliffiga nassarlugu immaqaluunniit suliffiga qimallugu imminut nittarsaallunga aallartereerama, Facebookikkut suliffinnut assingusumik arlaatigut periarfissaqarsinnaanerlunga, taamaassappat eqqartorparput ajoraluartumik tassunga killissagutta angerlarsimaffipput qimattariaqalerumaaratsigu. Immaqa imatut pitsaanerpaassagaluarpoq ilaa, assersuutigalugu meeqqat nakorsaat angalasarput. Sooq taava rejseholdinik pilersitsisoqarsinnaanngila nunatta iluani angalasussanik boililinnut nakkutilliisussanik. Soormi rejseholdimik pilersitsisoqarnianngila. Immaqa taanna aamma periarfissaq arlaatigut ujartuiffigineqarsinnaasoq eqqarsaatigigaluarpara. Tassa taanna periarfissaappat uanga maaniiginnarusukkaluarpunga ikiorneqarluta. Naapertuuttutut isiginngilara maani Nuummiittut kisimik meeqqat kigutaat narlorsarneqarsinnaammata, taama Peqqissutsimut Naalakkersuisuusoq Mimi Karlsen oqarpoq. Meeqqat kigutaasi Nuup avataani narlorsarneqarsinnaanissaannut periarfissanik misissuititsilluni oqaatigaa. Meeqqat kigutaannik narlorsaanissamut neqeroorut Nuummiinnaq kisimi pisinnaanera Peqqissutsimut Naalakkersuisup naapertuuttutut isiginngilaa. Nammineerlunga naapertuuttutut isiginngilara maani Nuummiittut kisimi meeqqat taamatut kigutinik narlorsarneqarsinnaammata. Taamaattumik sukumiinerusumik misissuisitsineq siorna aallartippaa. Siornali suliaqartussani aallartitsivunga taakkua misissuitinniarlugit, tassa Nakorsaaneqarfik Naalakkersuisoqarfillu peqqunikuuakka. Taassuma Nuummiinnaq kigutinik narlorsaasarnerup pisarnera taanna qaangerniarlugu illoqarfiit allat aamma piniarutsigit qanoq iliussanersugut. Angajoqqaat meeqqamik kigutaanik ikiugassaasut paasiuminaatsikkaat ilaalu illoqarfimmut allamut nuunniarlutik pilersaaruteqartut Qanorumi ulluni makkunani sammivarput. Ilumoorsinnaanngilaq Sisimiuni najugaqarutta imaluunniit nunatta Nuup avataani najugaqarutta sooq boililersuisoqarsinnaanngilaa. Naalakkersuisup misissuisitsinermini nunatsinni kigutit nakorsaanik amigaateqarnermi inissisimanerit neqeroorutit allallu misissuinermi ilaapput. Taamaammat una taanna Illoqarfinniittut allat meeqqat aamma soorunami aamma taamatut ajornartorsiuteqarsimassammata taakkua periarfissanik misissuisitsivunga qanoq ittuusinnaanersut qanorlu iliorsinnaanerluta. Misissuisitsineq piffissami qaninnermi naammassinissaa neriuutigaa paasisanilu Inatsisartunut saqqummiunniarpai. Piukkoorpunga uani taassuma tunuliaqutai, paasisat tunuliaqutai Inatsisartunut apuutissallugit aammalu innersuussisinnaassallunga qanoq iliorsinnaasatsinnik. Nunatsinni tamarmi meeqqat kigutaannut narlorsaatinut ukiumut 5 millionit 20 millioner koruunit tungaanut aningaasaliisoqartarnera akisuallaartoq naalakkersuisuusimasoq Martha Abelsen naalakkersuisuugallarami oqaaseqarnikuuvoq. Suli akisuallaarnersoq maanna naalakkersuisuusoq aperarput. Tassami Inatsisartullu taanna eqqartussaavarput qanoq sinerissami periarfissaqarumaarnersut. Tusagassiuutitigut tusaavakka aamma Inatsisartut piumassuseqartut, taamaammat isumaqarpunga Inatsisartut suleqatigilluarneratigut taanna angajoqqaat allamik neriuuteqalersinnaanissaa aamma pilersisinnaassallugu. Peqqissutsimut naalakkersuisup Mimi Karlsenip misissuisitsinini piareeriarpat Inatsisartunut saqqummiutissallugu aamma oqaatigaa. Misissuititsinerlu upernaaq manna piareerissasoq neriuutigalugu oqarpoq. Nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut 491-iusut oktobarip naalernerani saqqummiunneqarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsut angerlarsimaffeqalernissaannut suliniutissatut Naalakkersuisut periusissiaat marlunngormat saqqummiunneqarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsuuneq pillugu periusissiaqalernera Ilisimatusarfimmi Issittumi atugarissaarneq pillugu Ilisimatusarfimmi pisortaasumit Stephen Arnfjordimit pitsaasutut nalilerneqarpoq. Anguniarneqartutulli ilai akisussangatippai. Isumaginninnermut naalakkersuisup Jess Svanep nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut amerlassusaasa kisinneqarnerini paasisat Kofoeds Skolemi siorna oktobarip naalernerani saqqummiuppai. Naalakkersuisullu angerlarsimaffeqanngitsuuneq pillugu maanna 2023-mi periusissiaqalernerat Issittumi atugarissaarneq pillugu Ilisimatusarfimmi pisortaasumit pitsaasutut nalilerneqarpoq. Det er en strategi, vi har ønsket os. Os, der har været både involveret i det rent. Uagut ilisimatusarnermik aamma qanimut sullissinermik piffissami sivisuumi suliaqarnikuusugut periusissialiortoqarnissaa kissaatigisimavarput. Politikkikkut aallaqqaammut oqaasertalersorneqarsimanngikkaluarpoq imaluunniit kissaateqartoqarsimanani kiisalu susassaqarfimmut tunngatillugu pilersaarusiortoqarsimanani. Maannali tassa periusissiaqalerpoq, tamannalu pitsaasuuvoq. Illoqarfinni annerusuni inissaaleqineq angerlarsimaffeqanngitsuunerup annertusiartorneranut pissutaaqataavoq. Naalakkersuisullu periusissiaanni ima allapput. Periusissiami suliniutit arlallit aqqutigalugit innuttaasunut angerlarsimaffeqanngitsunut najugaqarfissatut neqeroorutini nutaanik utaqqiisaagallartuusinnaasunik aamma ikaarsaarnermi najugaqarfiusinnaasunik imaluunniit piffissami sivisunerusumi tapersersorneqarnissamik neqeroorutaasunik ineriartortitsineq aallartinneqarniarpoq. Periusissiamimi Housing First anguniagaavoq, tassa angerlarsimaffeqanngitsup nammineq inigisassaminik tunineqartarnissaa anguniagaalluni. Tamannalu kingorna inuttut ajornartorsiutaa iliuuseqarfiginiarlugit ikiorserneqarnissamik neqeroorfigineqartassalluni. Periusissiaqalernera Stephen Arnfjordip nuannaarutigaluarlugu anguniarneqartut ilaasa piviusunngortinnissaat aningaasatigut akisussangatippai. Det kan være vanskeligt at udføre det her ønske om at skabe en bolig til alle, der har behov for det. Inissianik pisariaqartitsisunut tamanut pilersitsinissamik kissaatip piviusunngortinnissaa ajornakusoorsinnaavoq. Akisoorujussuuvoq tamannalu kikkut tamarmik nalunngilaat. Ingammik ulluni makkunani. Kalaallit Nunaannilu oqarutta inunnut 491-inut inissiat nassaariniarnissaat artornassaaq. Ajornanngitsumik taamaaliortoqarsinnaanngilaq. Lad os nu sige 491 mennesker. Det gør man ikke bare. Isumaginninnermi naalakkersuisoq Jess Svane tamassa. Qujanaq. Siullermik Naalakkersuisut periusissiaanni Housing First nuna tamakkerlugu atuuttuulersinneqariartuaarnissaa anguniagaavoq. Sooruna Housing First aallaavigalugu suliniuteqarniarnersi aalajangiussimagissi? Tassa taanna periusissiami siunniussaq misilittakkanik allanik ajunngitsumik misilittagaqarsimalernermik aallaaveqarpoq. Tassa ullumikkut suleriaaseq isumaginninnerup iluani qiviarutsigu, isumaginninnermut saaffiginnittoqarpat iliuusissamik pilersaarusioqatigineqartussaavoq allat tikinnginnerani. Massakkut killormut immaqa saatillugu suleriarnissaq massakkut periusissiami siunniupparput imaalillugu isertissinnarlugu taava suleqatigalugu periusissamik pilersaarusioqatigalugu. Housing First nunani allani taanna misilittagaavoq nunatsinni naleqquppaa? Tassa misilittagaq ajunngitsutut uagut nalilerparput, taamaammat taanna periuseq taanna taamatut siunnerfilik immaqa tigullugu massakkut misilikkusussimavarput, taamaammat periusissiatsinni taanna aallaavigivarput. Periusissiami maannakkut tassa saqqummiigusi. Periusissiap timitalerniarnissaa taava qaqugu aallartissava? Tassa kommunit oqaloqatigivagut, aamma Kommuneqarfik Sermersooq ajunngitsorujussuarmik oqaloqatigivarput, tassunga aningaasaleereerpugut, ilaatigut ukioq mannamut ila isertiffigisinnaasagut 32 nassaareerpagut. Tassalu uagut Naalakkersuisut aningaasamik inatsisikkut aamma immikkoortitereernikuunerput aallaavigalugu taakku init iluarsartuunnissaat isumagissuagut massakkullu aamma suliarimannittussiarsiunnerit aallartereerput. Uani ilanngutassiami takuarput Steven oqaatigineqarpoq, Steven Arnfjordimik, inissianit pisariaqartitsisunut tamanut pilersitsinissamik kissaatit piviusunngortinnissaa ajornakusuussaqisoq akisoorujussuusinnaassallunilu. Soorunami periusissiaq taanna aningaasanik malitseqarsimassaaq, malitseqartinniarneqarsimassaaq. Tassa periusissiaqalernissamik peqalerneq tassa aamma politikkikkut tunuliaqutsigaavoq, aamma naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissutikkut. Taamaammat qularutigineqassanngilaq tassunga aningaasartuutissanik inissiiniarneq taanna aporfilersorneqassanngilaq. Kisianni angerlarsimaffeqanngitsunik kisitsinermi 491 oqaatigigutsigit tassaniipput sivikinnerusumik najugaqarfiorussimasut, ilaallu sivisunerusumik massa ullumikkumut tassa angerlarsimaffeqanngitsut. Taamaammat ullumikkut suli ingerlasoqarpoq immaqa sivikitsuinnarmik qujanartumik ilai angerlarsimaffeqanngitsuunermi inissinneqartartoq. Taamaammat soorunami taanna misissuisimaneq kisitsinermi aamma oqaatigineqarpoq inissanik ilaatigut amigaateqarneq aamma ilaatigut uunga angerlarsimaffeqanngitsuulersimanermut aamma attuumassuteqartoq, taanna suliassatsinniippoq aamma pisussaaffilerpugut uagut periusissiaqalernitsigut. Aningaasat qanoq amerlatigisut tassani eqqartorneqarput illikartissimasasi? Aappaagu aningaasanik inatsinniipput 2 million, taakku init iluarsartuunnissaannut sammisut, kisianni periusissiamik sananeq imatut pisussaaffiliisarput piffissami aggersumut aamma nalilersuiuaannarluni, aamma qanoq aningaasatigut kinguneqarsinnaanerit nalilersoqqissaarneqarlutik ingerlaviusarluni. Taakkua tassa nammineq aaqqissuuttussaassapput, uagut Naalakkersuisut pisussaaffilerpugut taama ittumik sammivilimmik suliaqassasut. Isumaginninnermi naalakkersuisuusuani 2 million taakkua angerlarsimaffeqanngitsunut 491-inut inissiiniarnissamut naammappat? Tassami nutaamik sanaartussagaanni taanna isumaqarpunga naammanngorujussuartoq, taamaammat uagut isumaginninnermi naalakkersuisoqarfitsinni kisimiinnata kisiannili aamma ineqarnermut naalakkersuisoqarfik uani massakkut alloriarfiusussami siullermi suleqatigivarput aamma aningaasat eqqarsaatigalugu. Allamut maanna saassaagut. Kilisaatit marluk Polar Nataarnaq aamma Akamalik Maniitsup avataani arfininngormat siuliani imminnut aporput. Nuummulli sapaatiummat januaarip arfineq-pingajuani ullaakkut tikissinnaasimapput. Qanoq ililluni taama pisoqarsinnaanera imarsiornermik aqutsisoqarfiup maanna misissorpaa. Kilisaatit ullumi ima isikkoqarput, apornerminni ajoqusernera takuneqarsinnaavoq. Kilisaatip aappaa Royal Greenlandimik pigineqartoq Akamalik angallatip saamiata tungaani siornata nalaatigut apornerup kingorna ajutoorsimasoq takuneqarsinnaavoq. Susoqarsimaneranik paasiniaanitsinni Royal Greenlandip attaveqatigiinnermut pisortaa Masaana Egede KNR-imut arfininngormat akissuteqarnermini ima allappoq. Susoqarsimanersoq massakkorpiaq oqaatigisinnaanngilara, inunnilli ajoqusertoqanngilaq. Kilisaataaterpulli Akamalik ajoquserpoq. Apornerup kingunerisaanik inunnik ajoqusertoqarsimanngitsoq Kalaallit Nunaanni Politiit paasissutissiipput. Akamalimmilu inuttat ajutoornerup kingorna oqaloqateqarnissamik neqeroorfigineqartut Masaana Egedep ilanngullugu oqaatigaa. Qanorliuna kilisaatit marluk aporsinnaasut, tamanna paasiniarlugu Royal Greenlandimut Polar Seafoodsimullu ullumi paasiniaagaluarpugut. Polar Seafoodimi pisortap tullersortaa Bent Salling allakkatigut akivoq massakkorpiaq oqaaseqarsinnaanatik misissuinerit ingerlanneqarmata. Aamma Royal Greenlandimiit annerusumik oqaaseqarsinnaanatik akipput. Maannalu imarsiornermik aqutsisoqarfiup misissuinerit akisussaaffigilerpai. Imarsiornermillu aqutsisoqarfiup misissuisarnermi pisortaa Martin V. John ima nassuiaavoq. Fra Søfartsstyrelsens side vil vi så, når alle Ajutoornermut suna peqqutaanersoq imaani ajunaartoqartillugu ataatsimiititaliarsuup maanna misissussavaa. Taava misissuinerit naammasseriarpata arlaannik malittarisassanik unioqqutitsisoqarsimanersoq akisussaatitsisoqassanersorlu imarsiornermut aqutsisoqarfimmiit nalilissavarput. Apornermik quanartumik ajoqusertorinngilaq, aamma inuttanik ajoqusertorinngitsoq nalunngilarput. Kisianni umiarsuatillip inuttat isumagissagai naatsorsuutigaarput. Taamaammat ajutoornermut suna peqqutaanersoq oqaatigissallugu siusippallaarpoq. Misissuinerillu qanoq sivisutigissanersut taassuma oqaatigisinnaanngilaa. Jamen, det er svært at sige. Altså, for undersøgelserne om, hvad der fører til Ajutoornermut suup peqqutaaneraata misissorneranut tunngatillugu imaani ajunaartoqartillugu ataatsimiititaliarsuup misissuinera innersuussutigisariaqarpara. Taava umiarsuit uagut misissorpagut ajoqusernerisa iluarsaanissaa piginnittuisa isumagissavaat. Polar Seafoodip kilisaataa Polar Nataarnaq 22-nik inuttaqartoq Bent Sallingip KNR-imut oqaatigaa. Kilisaatillu aappaa Royal Greenlandip kilisaataa Akamalik 22-26-llu akornanni inuttaqarsinnaasoq Royal Greenlandip nittartagaani allaqqavoq. Holstebromi isiginnaartitsiarfiup Nordisk Teaterlaboratoriumip kalaallinut Danmarkimiittunut kalaallisut oqaaseqartunut podcastimik 2022-mit 2025-mut tusarnaagassiortalernissaminut Danmarkimi Slots- og Kulturstyrelsip sulioruimannittussarsiussinera ajugaaffigaa. Taamaalilluni 2025 tungaanut tusarnaagassiortalissaaq. Slots- og Kulturstyrelsilli suliariumannittussarsiussinera ersarinnerarlugu qinnuteqarsimasunit marlunnik isornartorsiorneqarpoq. Kalaallit Danmarkimiittut Radio Inunap kalaallisut tusarnaagassiaanik siullermeerlutik qaammat tulleq tusarnaagassinneqassapput. Kalaallinut tusarnaagасsiorusullutik qinnuteqartut allat arfineq-marluusut KNR-imiit allagaatinik takunnissinnaatitaanerup kingorna paasivarput. Taakkulu ilagaat tusagassiortoq Danmarkimi najugalik Parnannguaq Kleist. Soorunami pakatsivugut. Parnannguaq Kleist kalaaleqatini tusagassiortut marluk tassaasut Jokum Nielsen Pekka Reimerilu peqatigalugit qinnuteqaraluarput itigartitaasunulli ilaallutik. Suliariumannittussarsiuussinermilu piumasaqaatit ersarinngippallaarnerarlugit isornartorsiorpaat. Allassimannginnami sapaatip akunnerani qanoq sivisutigisumik aallakaatitsisoqartarnissaanut eqqarsaateqartoqarnersoq imaluunniit podcastiussanersoq, tassa. Tamakkununnga tunngatillugu piumasaqaatitaqanngilaq. Kalaallinut Danmarkimiittunut tusarnaagassiorusuttunut Slots- og Kulturstyrelsip piumasaqaatai arfineq-pingasuupput, taakkununnga ilaallutik aallakaatitassiat imarisassaat kalaallisuujussasut, nutaarsiassartaqarlutillu aliikkutassiassanik imaqassasut ussassaarutitaqassanngitsullu. Taariikkatta saniatigut Slots- og Kulturstyrelsip qinnuteqartut suliatigut piginnaasatigut misilittakkatigut oqaatsitigullu piginnaasaat ilaalu ilanngullugit pingaartillugit piumasaqaammi allassimavoq. Piumasaqaatit taakkua aallaavigalugit qinnuteqaraluartut ilagaat nutaarsiassaqartitsivimmit Seismomeersut. Taakkua Danmarkimi kalaallit illuutaat kalaallillu tusagassiortut arlallit suleqatigalugit sapaatip akunneranut sivikinnerpaamik akunnerit 20-t kalaallisut tusarnaagassiortarniaraluarput. Nutaarsiassaqartitsiviup qinnuteqannginnermini kalaallit Danmarkimiittut arlallit toqqaassinnaagaluarunik sunik tusarnaagassaqarusussagaluarnersut apersoqqaarsimagaluarpai. Jeg tænkte sådan, det var godt nok ærgerligt. Eqqarsarpunga, uggornaq, aamma suliassamut qinnuteqarnissamut misissueqqaangaatsiarnerput naammanngitsoq tupigusuutigaara. Ikke var godt nok. Taamaattumik Slots- og Kulturstyrelse suliariumannittussarsiuussinermini ersarinnerusunik piumasaqaateqarsimasariaqaraluartoq isornartorsiuisut isumaqarput. Aningaasaateqarfinni qinnuteqarnermi misilittagaqanngilanga. Kisianni piumasaqaat taama ersarlutsigitillugu aamma taamaalilluni piumasaqaat naammassiniarnissaat ajornakusoortorujussuuvoq. Qinnuteqarsimasut isornartorsiuinerannut tunngatillugu KNR-imiit Slots- og Kulturstyrelse oqaaseqartinniarsaraarput. Coronavirusip tuniluunnerata nalaani nunatsinni nunattalu avataani aaqqissuussat annertuut aaqqissuunneqartarsimanatik aaqqissuunneqallattaaqqilerput. Taakkununnga ilaavoq Issittormiut unammiuaarnerat Arctic Winter Games. AWG-p Albertami aallartinnissaanut sapaatip akunneri marluinnanngorput. Naallu aaqqissuussaq nunatsinniit ungasinngaatsiartumiit tussaagaluartoq KNR TV-kkut isiginnaartartut isiginnaagassaalernarnavianngillat. KSI-mi allannilli ulloq unammiffiusoq taavalu ullut ilaat sungiusarfiit. The Wood Buffalo 2023 Arctic Winter Gamesimik taallugu Albertami unammiuaarnissamut KNR-ip aallartitassai ulluni makkunani piareersaleruttorput. Timersornermullu ataqatigiissaarisoq isiginnaartartunut qularnanngitsumik aamma qilanaarutigisassaannik immikkut ittumik qilanaarutigeqaarpoq. Ukioq manna immikkut qilanaarutigivarput Arctic Winter Gamesip nunatta avataani pisarnerani kalaallit peqataasoralugit. Aatsaat taama annertutigisumik KNR TV-minngaanniit aallakaatittussaagatta. Kalaallit unammineri aallakaatittussaavagut taavalu aamma taakku saniatigut illertoqqaannartumik aamma Arctic Winter Gameserfiusuminngaanniit aallakaatittussaallugu. Tassa isiginnaartartussat qilanaarutissaanik ulikkaarpasipput. Suna immikkut qilanaarutigisinnaavaat? Tassa ammaanersiorneq, naggataarnersiornerlu toqqaannaq aallakaatissavagut, kisianni taakku saniatigut aamma ullup ilarujussua KNR 2 aqqutigalugu kalaallit timersortartut unammisut toqqaannartumik aallakaatittussaavagut. Qanoq piareersimatigaasi? Piareersimalluarpugut tassa aamma attavissagut taakanngaanniit qulakkeerneqarnikuummat tassa ikkussuinissatsinnut tamassi qilanaalereerpugut. Arctic Winter Games 2023 januaarip 29 aallartikkuni februaarip sisamaani naammassissaaq. KNR TV-kkut aallakaatinneqartussat aallakaatitassat tulleriiaarneri kingusinnerusukkut saqqummiunneqassapput. KNR 2-kkulli timersortunik aallakaatitsisoqassaaq, Illeq KNR 1-ikkut, tassa maanna kanalikkut aallakaatinneqartarumaarpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaaneri, tusarnaarneqarsinnaaneri, isiginnaarneqaqqissinnaanerilu eqqaasitsissutigiinnassavara. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.